Díochait a d'uirmhile, beannachtaí na cásca ort. Cásc honna. An gélóran tú an chásc. Célóram. Ní chéilóram. An dhéanaí tú tóiríocht of chásca. Déanaí mé? Ní dhéanaí mé. An bhfuil ciseán agat. Tá. Níl. An bhfuil cuinín na cásca feice agat. Tá. Níl. An maith leat seachtláid. Is íomhan lum seachtláid. Ní maith lum seachtláid. An rachaí tú go hafran. Rachaí mé? Ní rachaí mé. Cibé rud a dhéanaí tú. Tásúil agam go mbeidh deireadh seachtaine iontach agus lá saor agat. Tá sé tiltte agat. Cuireann an chásc i gcuimh na dúin gur féidir linn atosú am bith. Aithniúí agus aithbhíoí. Déan asmuoinmh. Buin taitneamh as an gásc. Grá mór, Molly.